Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Narampe Puang Allah Ta'ala ilalang akorang malebbina, Pak Ibu. Makkeda sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah semua kita yang hadir ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga iya naolai alena tomatoatta almarhum Haji Lessang, tabe melo maneng moi ola. De' minerusseng appanna, Pak Ibu. Tidak ada yang mengetahui kapan, di mana, apa penyebabnya. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, ro idi tau tuoe, to mattajeng mani. Iya. Itajeng mani malakal maut pole. Pakkabarakenna naseng Nabitta, itajeng mani oto passangkingngi pole sangking. Oh, Bang. Oh, Bang. Oh, matinro, Bapak. Oh, Bapak. Tinroki. Oh. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Narampe Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Ainama takunu yudrikkumul maut. Kenroko naseng melo lao naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, he jamaahna masjid Babu Salam Urung. Oh, Urung atau ya ke? Oh. Kusanga. Ya. Oh iya, Masjid Polsek. Iya. Apa tu nasanga Puang Allah Ta'ala, he jamaahna Masjid Polsek sibawa Masjid Babu Salam. Mboi ko melo lao. Ya. Embo, iya, tapat tuju bawang ni. Aja itu mah protes jo. Mega tuju protes. Mboi ki melo lao. Ah? Mboi ki ponjo. Ya, mboi ki ponjo. Ya. Kemana engkau akan pergi, kata Allah? Yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu. Iya. Bahkan apa kata Allah? Hai Muhammad, sampaikan kepada manusia, "Qul innal mauta tafirruna." Bahwa inilah kematian yang engkau takuti, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi aja. Sebab kenapa? Yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikutimu. Ya, ko nadapi ni ajjala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamondoro. Bahkan tabe, Pak Ibu. Ternyata iyaro Puang Allah Ta'ala ko nakkelokangi mate okko Kalimantan. Nasuro memang toki Puang Allah Ta'ala lo Kalimantan, Pak. Iya. Tabe, engka siddi riwayat, Pak, Nabi Sulaiman alaihi salam. Kenal Nabi Sulaiman, Ibu? Oh iya, wasa siki susseng. Iya. Pak, engka to pura kupau okko Cempa makkeda, "Kenal Firaun?" Naseng, "Kenal, Ustaz." Makkeda, "Kau melo karrewa masiga, iya." Engka keluargana Firaun okko. Iya. Nabi Sulaiman alaihissalam melakukan pengajian. Iya. Tiba-tiba engka tau mabbarasala, "Assalamualaikum, ya Nabi Allah Sulaiman." "Waalaikumsalam." Tamaki. Tudangi iyaro kalloloe okko sideppe'na yolona Nabi Sulaiman, tapi sementara membawakan materi Nabi Sulaiman pengajian, iyaro onna kalloloe tuli natangnga iyaro sideppe'na. De namaitta makkeda iyaro kalloloe, "Nabi Sulaiman, saya harus tinggalkan tempat ini." Makkeda Nabi Sulaiman, "Fadal." Pura pengajiangnge makkutani ro onnang anak ero. Kalloloi. Nabi Sulaiman, niga onnang ero? Makkedai Nabi Sulaiman, "Apakah kalian tidak tahu? Iyaro onnaro, iyami tu disanga malakal maut." Hah? Tapi mage pale wettunna engka tulia nakitai. Makkaro, iya ko iko na tuli naita berarti iko na melo menre arisammu. Nasai de ko melo iya. Nabi Sulaiman, perintahkan angin untuk membawaku ke mana saja. Meloka makkalicubu, meloka salaiwi kampong ini. Nasaba iya kokkoka e, wedding jaji nalaka matu malakal maut. Iya. Iya, makanjaki ni jolo tudang. Laba gammai malakal maut. Ya. Ya, kan jadi. Ya. Kegani gangkanna ceramah ero. Oh iya, malakal maut. Nabi Sulaiman, ai, perintahkan angin. Iya, Nabi Sulaiman wedding naparintah angin. Melo ko kenro nasengai. Oh, bijolo angimmu. Makkeda Sulaiman, angin. Bawa iya kallolo. Kenro. Pokokna alena mani, kenro, kenro melo no. Asal nasalai kampongnge nasaba mitau itu. Iya. Nasaba mitau ka iyaro nang iyaro engka ero malakal maut je pale. Namaka cella tappana, anunna matanna. Makkedana Sulaiman, makko mato jadi ciri-cirina itu malakal maut macella matanna. Jadi ko engka tau macella matanna, hati-hati ki. Okko kampokku, Pak, maega moto tau macella matanna. Yako mangeribiwi. Painottua. Iya, okko kampokku Bulukumba, Bulukumba, Pak, Bulukumba. Iya. Menreni napudangi anging, "Anging, bawaka kami nama bele." Kada angingnge siap. Naita ennona sa, "Oh iya, okko mane, apa ne, engka rugoe, engka rugoe, okko karo mutaro. Meloka makkalicubu okkoro." Weh, ipano'ni pas melo ittama okko goae, tappa kada malakal maut. Wah, onnangnge pokutaja ko silessureng. Ite, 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 ite. Ini menunjukkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko makkada, kega ki melo nala Puang Allah Ta'ala, kenroki melo mate, Allah yang akan mengantarkan kita ke tempat itu. Iya. Biasa engka tau karena sudah ditentukan matinya di rumahnya, okkoi rumah sakit, engka, na cabut manenni impusku, palisuka. Makkedani, "Weh, jago tu iyaro tomatoae. Naillau lisu ko bolana." Padahal ditentukan oleh Allah meninggal di rumahnya, Pak. Iya. Ipakedo atinna ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Weh, palisuka, nabuka manenni impusku, de'na gaga babang, palisuka." Napudangi dottoro e, "Dok, palisu nak matu." Iya. Napudangi anakna makkeda, "Passadia memenni nak kaderamu." Sudah diketuk hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yako to meloki mabbicara amateang, Pak Ibu, tapi aja na to mitau. Mitau juga. Ayo. De. Ai, mitau kai, ai. Alhamdulillah, kita hadir pada malam ini, Pak. Ini adalah salah satu bekal untuk menuju kematian. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, nasalaiwi bolana, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Tau pole mabela, kaka pole mbo alle si. Oh, iya, pole la sapi. Iya. Siare eganna tau la sapi, Pak. Iya. Idi itu minaleng hidayah Puang Allah Ta'ala lokko. Siare eganna keluargana almarhum Pu Haji Lesang e. Idi tomi keluargana naleng hidayah Puang Allah Ta'ala. Jadi tahu, Pak, de na yang manenna to sehat e. Iya le pammase pada-padanna pammase nalengi Puang Allah Ta'ala wenni. Iya natasukkuruki, Pak. Oh, Pak. Matinro ka Bapak Suhali? Oh, Pak. Iya natasukkuruki, Pak e. De na yang manenna tau sehat e okko urung. De'na yang manenna tau sehat e keluargata e, yalengngi kesempatan ko Puang Allah Ta'ala. Idi sehatki, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Yang istimewa nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Iyami na ampai maringeng ajeta tapajokka, Bunda, Besti. Oh, Besti. Iyami na ampai maringeng ajeta tapajokka lokko. Nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah, Pak, talebbirengngi monro ko bolata, Pak, menonton-menonton televisi. Makkeda aga sije iye gerakanna Pak Prabowo. Iya. Tapi nasaba hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, diketuk hati kita untuk melangkahkan kaki kita ke tempat ini. Makkedai Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Itu, itu, itu. Tasegammai tu makkeda hadir ke pemana kena belo-belo minta hadir, itani. Allah yang mengetuk hati kita untuk hadir, Pak. Iya. Tapi yang kayak gare bangsana ibu-ibu, anak-anak biccu kasi, tapi diketuk hatinya oleh Allah untuk hadir datang di tempat ini. Iya. Matinro matu anak-anak kalamanganna kasina. Iya. Inilah semua yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makkedai Nabitta, barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, sininna iya tuonna talalloi, Pak, Ibu, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, semua yang ada di tempat kita ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah. Iya pale ko macilakaki natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta wenniwe mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, mage nangka Imarni, na Imarni, na ditugas Imarni kapang. Mage nangka tatta iyaro Imarni, Puang, tapattama ko ri nerakata, Puang. Iya sabbinna, Puang, iyaku. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Okko uru tu, Puang. Ikhlas karenamu, ya Allah. Saya ini saksinya, ya Rabb. Saya tidak akan biarkan dia tinggal di nerakamu, ya Allah. Taparewakang allo okko suruga pammaseta, Puang, nasaba iya sabbinna. Ini, ini, ini. Iya tu kanja'na iya ko maega tabe onroang madeceng takibbua okko lino ri wattutta tu, Pak. Semua yang kita tempati, iya tu kaderata taonroi, Pak. Iya. Insya Allah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya ko tamaki masigi aja kita mangongko onroang. Tabe, tabe, mapparengerang, mapparengerang. Pak, biasa toji tu engka tau, Pak, nataro memang sajadana okkoro. Iya watanna terlambai, nangka palette sajadana, micai. Wah. Ya, mote. He. Nataro sajadana, terlambat apa pole? Micai ko engka palette sajadana. Nacukka ulu. Akkebuaki masigi okko bolata ko meloki makkotu. Tabe. Aja kita mangongko onroang nasaba magi. Sininna itu taonroi suju akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iyanatu ampai hikmahna to lette-lette massempajang sunnah, Pak. Tabe, Pak. Allah. Pura si Rasulullah lette sikita cedde, namu ta cedde mua. Magi sininna itu taonroi suju akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya. Semua tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moni ni manu. Berarti subuh ni. Makkoro pale tu ibaca ni doa itu manre Nabi, Pak. Deh. Apa Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Iya na tudang-tudatta iwenniwe, Pak, Ibu. Tudang-tudang kaminang napurio, Pu. Makanja to ya manu. Iya na tudang-tudatta iwenniwe, Pak, Ibu, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iwenniwe, aja ji natuli moni je. Iya. Pak, de to tu kupaja. Saking riona Puang Allah Ta'ala mitaki iwenniwe, Pak, Ibu e. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika! Maiko. Sami'na wa ata'na, era parenta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He malaika, engka tu atakku okko urungi." Sideppe'na tu polsek naurung. Polsek Patampanua di? Iya. Polsek Patampanua. Engka tu sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama. Malaika noko sabbiwi. Siapa? Insya Allah. Tuda-tudatta iwenniwi, Pak e, Ibu e. Nasabbiwi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ternyata de nasabbiwi bawangi, tapi millau doangi Puang Allah, malaika e ko Puang Allah Ta'ala. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima apa ditolak, Ibu? Opa. Opa. Iya, ko malaika e millau doang, diterima apa tidak? Diterima, Pak. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk di rumahnya Haji Lesseng mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Njopa tu salah itu kaderata, panjopa. Opa. Njopa. De'pa tasalaiwi kaderata, Pak. De'pa tasalaiwi kaderata, Bunda Besti. Pura yaddampengi dosata ko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Masya Allah. Iya, tapi dosa biccu tami tu. Opa. Dosa biccu tami. Nah, iya tona tu dosa biccu itu makai gai pigau lalenna siassoe, Pak. Asal tabbuka moi, Pak, matai hai. Accenne si pikirangnge. Apa si te dijama, apa si te dia. Wah. Ih, pokoknya tidak pernah lepas dari dosa kecil. Ya, ku sipulungi dosa biccu e. Mancaji loppo matoi sanganna. Ya. Alhamdulillah, hadir datang duduk pada malam ini. Naddampengi dosa biccu ta Puang Allah Ta'ala. Ustaz, kira-kira ya ko dosa battoae, dosa gajae. Cocok ni gajah. Iya. Dosa loppo, kan iro gajae maloppo. Oh iya, battoa. Kira-kira ya ko dosa battoae, Ustaz. Pekkogi carane ko melo naddampengi Puang Allah Ta'ala. Ah, tabe. Harus melalui dengan sholat sunnah taubat. Ya, sama nemu ki massempajang toba. Alhamdulillah. Usalli sunnata taubah raka'ataini lillahi. Kapan dilaksanakan, Ustaz? Idi mani. Mau pagi, mau siang, mau malam. Tapi iya kanja'na yang utama sebelum massempajang tahajud ki. Ya, sama nemu ki moto massempajang tengnga benni, Bunda Besti. Oh, Besti. Biasa mana mo ki moto tawa. Moto ki maga. Opa. Opa. Biasa mana mo ki moto tengnga benni? Alhamdulillah. Moto ki maga. Tabe, tabe, padi, tabe, mapparingerrang mai. De na manenna to matinroe, Pak. Iyaleng were okko Puang Allah Ta'ala, were itu tememe, Pak. Aja ke jatuh micawa je. Were itu moto e teme, Pak. De na manenna to matinroe, Pak, itaddo ko Puang Allah Ta'ala de. Tapi biasa natadduki Puang Allah Ta'ala wenniewe, baja de si. Iya. Biasa to natadduki, natadduki, tapi mangingi Puang Allah Ta'ala, sai, moto bawa mi teme, de si natadduki. Kan biasa makkoro, Bunda. Iya, de. Itu, itu, iya. Jadi were tu tememe, Pak. Iya. Maki to panrita tawe aja pandang itu tememe, nak. Biasa ki sibawa matinro tau, tapi alena de itaddu ko Puang Allah Ta'ala. Idi mi nataddu Puang Allah Ta'ala. Hehehe. Otoko. Jadi iya ko to moto na teme, ko pura na ki teme, mala na ki wajenne. De apo je idi. Biasa lalo ki teme de na tabuka matae. To teme moto. Tabe, tabe, tabe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya, maka pesa. Tengijur makkukue WC kailaleng mani kamarae, Bunda. Ih, jadi namu jadi na ibuka matae na pengalaman naki je. Ih, asal anu ki pole ko ranjang ko spring bed, tole ko kiri, napale ko kanan, napale ko kiri si tamani. Biasa lalo de' natabbukka mata. Anak keke lada ero. Masya Allah. Jadi tabe pae, iya ko moto ni teme mala naki wai jenne. Pura naki mala wai jenne sebelum sholat tahajud, laksanakan sholat sunnah taubat dua rakaat. Usalli sunnat taubah raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ustaz, njo tu ku apa itu bahasa Arab nah, tapa bahasa Indonesia kana e. De to kusengi pa bahasa Indonesia sa, tapa bahasa Ogi. I Puang, manniaka massempajang sunna taubat ruang rakang karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di rakaat pertama bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kahfi. Inilah yang dianjurkan oleh baginda Rasul. Disunnahkan, iya, tapi aku meloki male lengi de to natama dosa. Tapi dianjurkan untuk Al-Fatihah, lanjutkan dengan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca Al-Kafirun, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Biasa de namelo lettu. Oh, miro takkalu-kalu. Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud. Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma. Wala ana abidum. Wala ana abidum. Makkedai jamaahna monri lakum. Wah. De naussengi tanre iro cappa'na lakum dinukum waliya. Rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de tapa Al-Ikhlas, kul huwallahu. Iya, pada-pada mo itu. Silampe-lampe mo. Iya. Setelah itu rukuk, setelah itu sujud, bangkit dari sujud, tahiyat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Okko ni, Pak, okko ni, Pak, okko ni. Sebelum sholat tahajud, okko ni intina, Pak. To millau doang okko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang. Ada Puang kasi dosana, kasi limakku, kasi Puang. Menangis di tengah malam, Pak. Iya. Air mata yang kita keluarkan di hadapan Allah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah, eh, Puang. Ada Puang kasi dosana, kasi limakku, kasi. Biasa ka kasi lo dara e de nangka ko matana kaluku, bicara kaluku re. Biasa ki, biasa ki, biasa. Opa, biasa ki. Biasa ki lo dara e Puang, de nangka to matana kaluku, isi bica-bicana kaluku re. De nangka na matana lo ka isi bica-bicana. Nasang anunna keluarga e, tania anutta. Nasa daripada bonyo sas, tania anutta. Makkeda gurutta, pokoknya tania, de gaga alasan makkeda daripada, pokoknya tania anutta. Iya. Iya, ko engka HP nomoro na ko ti nabawa ki HP, telepon makkeda, engka jero anu mulo kang alani, wah, nappa ni halala. Tapi ko tabicca bawang mi. Iya, napa, melalui sempajang toba, patai lau ya. Cuma ko pura naki massempajang toba, aja si taulangi mi. Bicca gammaki siwatu yessoe. Lima batu baja. Na pura naki massempajang toba. Iya. Sininna lanro aleta, Pak, melalui sholat sunnah toba. Pokoknya dosana matatta, dosana colitta, dosana parimota, dosana timur. Pokoknya apa mulai dosata dari ujung kaki sampai ujung rambut. Hah? Iya, dari ujung rambut sampai ujung kaki. Ya. Aga sirekeng. Aga ada kesalah. Oh, berarti fokus ki wasa ki cakkaruddu ro. Iya. Tes-tes cakkaruddu ya ro. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe he toli susi maringerra ko mate yang Bapak Ibu. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iya ro mateangnge siddi pintu, siddi ba. Mana? Apa kasela-sela? Pura si manu, anak-anak sih. Mega to sadding iklan okko. Masya Allah. Jadi tette 9 to paja de, tette 9. Tadi iya, tette 10 menit, insya Allah. Mengapa? Na de toje ku paja, makkadaka tette 9 to paja. Iko nadapi tette 9 na melo mopi lanjut tuda-tuda nakidi melo karrewa iya. Jadi makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu. Tidak ada yang lolos dari. Ya ko to mau bicara amateang, Pak, tabehe, tabehe mapparingerranga, tania tu to malasai mate, Pak, Ibu. Di, Ibu? Oh, Besti. Tania to malasai mate. Bennengngi to malasai mate, mate manenni toi okko rumah sakit. Ini buktinya, Pak. Tania to to matoae mate. Bennengngi to matoae mate. Na de na gaga to matoa okko uru. Iya, Pak. Iya, makurang matoni malolo mala je kuita ko toreng. Jadi tania to malasai mate, tania to to matoae mate. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang saya sudah kasih, kata Allah. "Fa iza jaa ajaluhum," ya ko nadapi ni ero batas pura kupattantuangi naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah." De nawedding pamaju makkotoparo de nawedding pamondoro. Tapi tabe, Pak, Ibu. Ternyata ada amalan yang bisa menunda kematian. Ibu. Oh, Besti. Ada amalan ternyata, Pak, yang bisa menunda kematian. Ustaz, na baru-baru moje tu mupau. Ya, ko nadapi ni batas pura pattantui Puang Allah Ta'ala, de na nawedding pamaju, de to nawedding pamondoro. Mapa saja nangka amalan yang mampu menunda kematian? Ada ayat yang lain di surah Al Imran, Pak. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, de nawedding mate siddi ata sebelum atas izinku, kata Allah. Jadi namu pura napattantu Puang Allah Ta'ala, ko depa naizinkan Puang Allah Ta'ala, maka tidak akan meninggal dunia. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa," tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, atas izinnya Allah Subhanahu. Wah, ternyata ada amalan, Pak, Ibu. Meloki budang. Oh, Pak. Ada amalan, Pak. Penunda kematian. Meloki. Ternyata amalan itu, Pak, tuli tapigau ni assuanni. Apa itu? Sedekah. Ah, mapa nangka, Ustaz? Tangkalinga, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir ni. Engka seddi wettu tudang-tudangi Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Masa sih kada kenal sotta. Tudang-tudangi Nabi Ibrahim okko bolana, takko engka manaha tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." Kan Ibrahim, "Waalaikumsalam." De nabukka pintunna. "Tama kan, kariba tu." Kariba madeceng ya Nabiullah Ibrahim. "Nabi Ibrahim, meloka kasi botting baja." "Magai?" "Tette 9 okko Buminasa kasi hadirki baja okko acaraku." "Oh, iya, iya, Nak. Insyaallah. Disunako. Disunako saja. Disunako. Disunako." Makkoro jalan ceritana. Ya, disunako, Nak. Laba iya lapung kallolo. 10 menit kemudian, engka si to makkotto pintu. Wah, marau-rau. Nabi Ibrahim marau-rau, jessa bicarana mate tipite. Loi nabukka pintunna. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut alena Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan hampir seluruh nabi dan rasul Allah wedding mabbicara siba malakal maut. Makkeda malakal maut, "Iba, Ibrahim, Pa eje tu ko Ibrahim, iba, ibura ga. Ibu, niga onnang iyaro kallolo engka ko bolamu nasang. Ah, ko tu bali bolai kasi. Bali kampong, meloi kasi botti baja. Iyanaro, tette asera baja malakal maut melo kasi botting. Makkeda malakal maut, iya naleppaka okko bolamu Ibrahim. Nasaba de'na nadapi baja umuru'na ero kalloloe. Matu ko tette aruai, musti wala nyawana naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, aja takabburu je. Nasedde, najama-jamakku je, engke. Ite. Oh, jalan ceritana, jalan ceritana. Ite. Tette arua matu engke he, jadwalna he. Akkoro sisero. Tette arua matu musti ucabu nyawana. De' nawedding de'. Itulah yang sudah ditentukan oleh Allah. Jadi, ai meloka lo, engka tugasku Ibrahim. Labe malakal maut mappikkiri Nabi Ibrahim monri makkeda, loka kasi pudangngi ro satria ro makkeda bottikku masiga na. Contoh, contoh mi, contoh mi na, contoh. Kada bottikku masiga na supaya mupirasai mu botting perwe. Tapi makkeda Nabi Ibrahim, ai sama saja saya mendahului keinginan Allah. Aja dah. Natajengi tette arua wenni. Time berita. Jam 12 malam, time si. Jam subuh, time si. Jam 8 pagi, engkana to makkatto pitu. Makkeda malakal maut, au, makkeda Nabi Ibrahim pada saddiko anggotae sipolero. Loi nabukka pintunna betul. Pai makkeda Nabi Ibrahim, iya iko partner. Mualessiki berita hoax wenni. Makkadako meloko cabu itu nyawana tette aruanna, depa jero namate. Engka mopi jero satria tudang-tudangi. Contoh-contoh miro. Depa jero namate roe. Akkarai malakal maut, iba, iya naleppasika okko bolamu e. Losika pudakko makkada ri wettunna melo kucabu nyawana ro kalloloe wennie tette arua, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala, "He malaikat, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, saya tunda umurnya sampai 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Oba. Oba. Ditunda 70 tahun. 70 tahun. Makkeda Nabi Ibrahim, aga memang napigau. Bah, ri wettunna lisu pole okko bolamu wenni itu Nabi Ibrahim, leppangi okko masigi'na Polsek Patampanua. Yakkoro jalan ceritana, ro. Leppangi massidekka. Wai, wai. Apa? Wedding jaji pappura manenni menre aseng tau koyonna wala kalau mau. Purani menre asetta, pokok limanna malakal. Oh, Besti. Wedding jaji pura manenni menre asetta. Tapi nasaba mappatamaki dui yako loki masigie. Biasa manemuki ga bawa dui lo masigie? Tasiaga. Na iya tona je tu idi umma selleng yako meloki lo masigie, tuli pilei ro di kaminang biccu e, Pak, di. Engka si dui biccu ipilei si kaminang majemmu e tappana. Makkoro. Iya kaminang maja e tappana, Pak, iya runtu ni bawa lo masigi. Ampai kasi pui mammasessa ni ko melo nabukka cenang. Ih, kala manganna kasi nadiki-diki. Appanna-appanna narampui sope. Masya Allah. Tapi wedding jaji, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, gara-gara iya tu dui 200 ta, makkeda Puang Allah Taala, "He, malaikat, aja jolo muala nyawana itu Ibu Haji Ningsih." Contoh mi, contoh Ibu Haji. Saya tunda, selalu pergi umrah. Saya tunda, kata Allah. Berapa ya Rabb? Tunda 5 tahun. Nah, 500 tomi gitu. Tapi setiap losiki masigi, patama siki 5.000, patama siki 10.000. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, aja dulu, aja dulu, aja dulu." Tidak ada yang mengetahuinya, Pak. Nasaba iyaro amateangnge atas izinnya Allah. Memang pura napattentu Puang Allah Ta'ala, tapi namuto pura napattentu Puang Allah Ta'ala, di ayat yang lain makkeda de nawedding mate siddi rupa tau sebelum atas izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu melo naeksekusi malakal maut, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, malakal maut, aja tundai amateanna itu atakku tu." Siaga tau, Puang? 2 taung. Na dui pattimura tu mi je itu. Dosa mutu disanga dui pattimura. Ih, dui sisabu. Opa, uang parang. Opa. Opa. Kira-kira tabe, Puang, ya ko engka duita 100 sebbu, engka to duita 50 sebbu, engka to duita 20 sebbu, takkacillai dui 2 sebbu ya ko kantotta. Lalo celengangnge ko yolota. Kira-kira dui kegae tapattama? Dui kegae, Bang? Kecuali. Jadi, aga 100. Iya. 100 pi. Ai, aja bawang aja payan. Na iya mato aja patabe pae, iya mato ko. Ih, te kantongi pa maega dui. Amelo je polo allonge pa mita ro dui. Itai pae. Dia kan aku benda. Iya. Masya. 2 cabbu, Ustaz. Nasaba iya ko 100 sebbu mele pattama satu, mapatta pakita air lisu. Iya, Pak. 50 sebbu makkeda, besti-besti, Ustaz, natuju tu minyak 2 kilo. 20 sebbu makkeda papelo, Ustaz, natuju tu pelo, itu pelo Surya. Ustaz, 23 hargana sih, tatambai mani 3 sebbu lah sekke. Ini udah semua, tambah tiki, tiki, tiki. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi wedding jaji, Puang, wedding jaji, Bunda. Iyanatu sekka, iyanatu sidekkata 2 sebbu yang selalu menunda kematian kita. Tidak ada yang mengetahuinya, Pak Ibu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kehero. Tette asirani lewa. Ya. Dilanjut. Ih, tambahi 5 menit, di, tambahi 5 menit, Pak, di. Ya. 10? 5 menit na yolo. Tabe, melo ka makkutana. Torrewa sioko alena tomatoatta, Pung Haji Lesang. Siaga anakna? Oh, siddi? Urane? Mana mau ni na uita pannewe? Oh, iya. Tahu ya. Masya Allah. Iya tu kanja'na iya ko siddi mi ana'. Apa kanja'na, Ustaz? Iya ko engka waramparang de' gaga mallaga. Iya kanja'na. Tabe, tabe, pai, tabe, pai. Iya ko maega ana'ta, na maega waramparang tasalai. Tabe, tabe, tabe. Wedding jaji makkanaki. Malaika, mapa je nakua je kasi pettanna je kiburuku. Mapa je kosi nakua cikana je kiburuku, apa nasa malaika, he, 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 he. Anakmu mallagai. Tabe, tabe. Tabe pae, iyanatu waramparangnge poe, tapakanjaki lalo. Makanya sebelum mateki, tabage-bage laoni ana'ta, Pak. Ih, aja na mate pi nappa alena melo bage monri. Nasessaki tu, nasessaki. Iya. Nasessaki, Pak. Makanya pura poda memang ni, ana' matu monri ya, yolo ka mate na, angke kaderai coklat iko mala, iko contoh mi. Ais. Iko Murni, bossarai muala na. Iko, na mala sinru ya. Iko, tabagi. Cuma, aja jolo muala ya, aja jolo muala na. Tuo mopa. Mange, setuju moko ka? Iya, dai muala. Oh, setuju ka, Pak? Iko, sinru. Iya. Jadi, ako mate ki de' na gaga, Pak. Iya, makanya kada yang guruta, na mega gamma waramparammu sebelum mate ko, bagi-bagi yang anu memang ni, alengi bayangan, iko matu, ko mate, iko anu. Idi mani madosa, tabe aja ki nangka talagai waramparanna tomatoatta, Pak. Iya, sukkuru paga. Kada memang. Kada aja nani tambai, pangkaro nana cakkaruddu. Iya, tunggu dulu nah, sementara mami na makan maki panada. Ini masa. Apa mi beppana ko to mattasia, Besti? Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko tania cantik manis reso. Iya mansa. Iya pelona sase engke. Transparan, Besti, engke. Cantik manis engke. Masya Allah. Jadi sukkuru pagalena Pung Aji Lesatta, Masya Allah. Siddi-siddi mi anakna. Iya. Tabe he, tassidekkangi tomatoatta silessureng. Iya. Tassidekkangi, de gaga gangguki waramparangi. Idi pewaris tunggal okko. Ya memang tahu. Iya. Anak tunggal, pewaris tunggal. Iya. Idi mani, ubalukang iyaro tomatoakku, pattama okko masigi'na Patampenua. Iya, polsek. Masya Allah. Tanda tangan MOU sibawa Pak Kapolsek. Sellero masigi e Pak Kapolsek. Wah, deh. Iya, weh. Setiap napake te massempajang ero masigi e, masolo matteru appalanna lokko ri Pung Aji Lesatta. Alhamdulillah. Masya Allah. De gaga gangguki, oke. Iya, kanja'na ko siddi mi anak. Makasih. Oh, lain si persoalan itu, Besti. Liwa pitu nallagainna to, ko de gaga anak. Iya. Pangkani anak aurewe, angkani sapu. Oh, angka manenni. Oh. Padahal jelas pewarisnya itu adalah ayahnya, bapakna, ko tuo mopi, ya ko de, silessurenna. Iya. Ustaz, de to silessurenna, anu rena. Iya. Makasih. De, pokokna de gaga ke keluargana, tidak mungkin, Besti. Pasti engka. Isappa mani keturunanna matteru. Iya. Masya Allah. Apa kata baginda Rasulullah? Sahabat, meloko ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia? Maka sahabat, "Oh iya, iya, ya Rasulullah. Siapakah mereka, ya Rasulullah?" Lihatlah mereka, manusia yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya, kata Rasulullah. Penghuni neraka yang berjalan di atas dunia, kata baginda Rasul. Ahli neraka yang berjalan di atas dunia, mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Madalle Pak Haji Lesang, Pak. Iya wanne, Pak. De gaga nallagai, aga melo nallagai. Niga melo mallagai, niga melo ganggu tau. Ya ko engka keluargana, anu ko apa anumu? Nangka jero anakna tau. De, tapi kan de toha sagaga tau ya ko engka anakna tu na melo nanganu-anu ya kan. Ale to kira titi. Tau malasa mani itu. Ko engka tau malen na te, anu engka anakna te nasalaina idi melo kanu-anu ini. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jelas dalam agama kita. Iya, ahli waris anak. Ko siddi mi, waris tunggal. Kecuali ko makkunrai, seperduana mi naruntu. Iya apa ko urane? Semuanya. Ai, kanjana urane. Iya mi ko makkunrai, sabaraki, de na siamananna tu. Seperdua mi taruntu, Besti. Iya. Makasih. Mapprotes ni. Yang lainnya itu, Besti. Halo. Alani seperdua ini. Yang lainnya ini ya, ko engka mopa indota, alengi indota. Yang engka mopa tomatoanna, alengi tomatoanna. Alengi silessurenna bagi-bagiang. Oh, ada turunannya. Ya, ko melo ibahas itu mengenai ahli waris. Maka beda. Cukuplah kita ketahui makkeda beda itu pembagianna urane sibawa makkunrai. Ustaz, engka koro bali bola, Ustaz, sih? Pada-pada mo je jroi. Tapi de na marigaga ko makkedai anak urane me. De na ma, anu bagi rata. Nah, cocok mentok. Tapi ko makkeda urane, weh, tidak, bagi secara Islami. Oh, seperdua mi naruntu, cedde mi taruntu. Iya. Jadi, elo ga masih mapprotes, mapprotes. Mapa ya aku na, anu mi kuruntu, bos, serak. Contoh miro. Ai mejang aku, ai mejang aku melo kuala. Papangi cedde besti. Engka aturanna. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabehe tassidekkangi tomatoatta. Ya. Iya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta silessureng, tabe pa Puangnge, ko leleni. Yang kedua tu natajeng alena tomatoatta to matewe. Yang pertama adalah doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Alhamdulillah. Makanya tadi di anata. Tadi di anata. Tadi di anata, ya. Air Jordan. Tadi di anata, Bunda. Nasaba iya mitu anata itu mila doangangi sampai mati. Mate pi tu ijai nappa paja nila doangangi. Mate pi. Iya. Oh, Besti. Aja mo tatajengi silessuretta milo-milo doangengi sampai mati. Aja mo tatajengi lakkaitta milo ne. Aja. Aja. Apa pokokna tabe Bunda, anakta mi. Tadi di anakta tapassikola agamai. Iya ko keluargata mani, silessuretta mani, lakkaitta mani. Mate ki memang 1-2 bulan nello doang mopi, terri mopi ko kabar eba. Nello doang mopi ya. Ada pun kasi dosana kasi baineku kasi Puang. Liwat tu kasi kupojinna Puang. Weh, 3 bulan kemudian macan. 5 bulan kemudian, tapi Bunda Besti, kira-kira makkutana ke ko pura botting de doang mopi ka to de? Ih, di moto tu makkadai de. De na Besti de. Ih, bene barunna mani napakketta Besti. Memang saya tahu. Apalagi ko urane sampai 80 tahun, Besti. Ih, makanya tabe pae. Ya ko engka tomatoatta ko to melo mopi botting, tapa botting. Memang sa. Nasaba engka gaga de nawedding takessa idi anakna. Engka. Tapi bainena po. Makanya botting ki, Pak, botting ki, Pak. Iya, saya biasa sampaikan, Pak, tabe, tabe pade, tabe yang paling ngarang apa? Hanya seperdua amalan ibadah kita diterima oleh Allah ya ko depa to botting. Apa? Apa? Hanya seperdua amal ibadah kita diterima oleh Allah ya ko depa botting. Ustaz, pura na botting mate. Botting sakit. Imam Ahmad bin Hambal, Pak, Imam Abu Hanifah, kita kenal? Seorang ulama besar, Pak, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah. Mate bainena ele, bottingi wenninna. Wah, iyaro, Pak. De' je naliwa tangkalinga moi de' jo. Makkedai murina, Pak Kiai, apakah kita takziah atau walimah? Kata Imam Ahmad bin Hambal, takziah sekaligus walimah. Wah, cah, cah, cah. Kira-kira aga alasatta, Pak Kiai? Saya malu bertemu dengan Allah kalau saya dalam kesendirian, kata Imam Ahmad bin Hambal. Masirikka, iya ko makkasiwianga, nale-aleku mi depa ko pura botting. Makanya bottingi. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Ya ko urane, ya ko makkunrai. Iya ko makkunrai mate lakkainna, lalu kemudian dia bersabar, tidak menikah, hanya mendoakan suaminya, maka dia akan dipertemukan oleh Allah nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan suami. Makkuaro. Tapi ya ko engka tau pojiki Bunda Besti, tatarimai. Iya, cuma de nawedding ki lo sappa. Uranewe mi. Besti. Uranewe mi. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, malliwa ladde. Iya. Makko apa? Paresse ro panadai, paresse bisti panadai. Paresse panadai, paresse. Iya ko makaddoni panadai, makko tu kaddona nabittiku na makko. Makanja itu idi, Pak, Ibu, tudang-tudangi. Nappaki micawe. Saya berdiri, Pak. Gora-gora topa, Pak, sakka rupani kedo. Masya Allah. Iya. Jadi makkoniro pala-pala siparengngerang. Pak, intinya tabe, Pak, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang untuk mencabut nyawa kita, mudah-mudahan kita selalu bersiap untuk menemukan yang namanya kematian. Intinya aja kinang kata cakkalupa lo ri amateang. Iya. Akar ho tu melo muji te mate. Iya. Silellung-lellung itu elo lellung lino. Itu melo muji mate. Ustaz, iya siaga je lellung. Ini siapa talellung lino, patalellung, patalellung, talellung. Cuma tabe, yakko engkani parobina Puang Allah Taala, ya, tasalaini ro jama-jama. Nasaba magi, to melo ji pale mate. Ya. Ayo. Ayo, te. Talellungi lino, talellung, talellung, talellung. Tapi nayakia yakko engkani parobina Puang Allah Taala, tasalaini jolo jama-jama lino. Lino ta. Insya Allah. Iyatu jama-jama linoe. Iyako engka moki maringerrang ko Puang Allah Taala, tuli makkasiwiang lo ri Puang Allah Taala, mancaji iyaro jama-jama linota mantaraki pada kematian husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah. Iya. Ri wettu engkana malakal maut melo cabui nyawata, kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Iyami cita-citata monro ko lino, pasiddimi. Semoga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna Sinjai, Pak. Iyo bi makkatobba ko masih kahem asik Andi Pattarani Makassar. Jalan Andi Pattarani, Pak, engka tu masigi maloppo ulunna, Pak. Iya. Iyo bi makkatobba, pura makkatobba dipersilahkan menjadi imam. Masya Allah. Di rakaat kedua di sujud terakhirnya dena namenre. Maroca aju makange. Mengapa tu pu imam nanjo namenre? Ternyata mati nih, Pak, okko sujudna. Weh, alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua ini, Pak, yang hadir, Pak, Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Weh, satu minggu kemudian kalolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama. Ah, Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengang i massai. Assuju matoro, Pak, assuju matoro, Pak, assuju ma. Mate suju matoi ro, Pak. Tapi imassai. Male de celengang. Dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kurasa makkoni rupa wala siparengngerang aja naku makkutana makkeda tambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah illa doang yang alina tomatoatta Bapak Haji Lessang bin Baco Cendana. Mudah-mudahan insyaallah rilongan nangka dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Ipaloangi kiburu'na ko Puang Allah Taala. Amin. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Lessang bin Baco Cendana. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh, Puang, Tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Haji Lessang, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana bisue mangkotopa marajai, Puang. Eh, Puang. Tau bagatung kanja'na almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Maega tungkasi decenna, Puang. Maega tungkasi pangkasianna, ya Allah. Tatarima madeceng kasi, Puang, sininna ibadana almarhum. Eh, Puang, tapalepi-lepi appalanna sininna ibadana, tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kuburu'na, ya Allah. Eh, Puang, tapabelai pole ko passessana kuburu'ta, Puang, tapancaji kasi kuburu'na almarhum Haji Lessang raudatun min riyadil jannah, ya Allah. Eh, Puang, tabimbing wija-wijanna almarhum Haji Lessang, ya Allah. Engka tungkasi ana ampona nasalai, Puang. Liwa tungkasi napojinna ambo'na. Liwa tungkasi napojinna kake'na. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Lembani tu lao ri pammaseta alena almarhum Haji Lessang, ya Allah. Tabimbingi ana'na, tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.